Buangh mbuo muoz-doic ih hnoi naaiv yie aengx dorh zengv mbuo daaih ziux dien dongh norm dorngx naaiv, ninh mbuo heuc zoux wuov Janx-Baeqc Miuc nyei dorngx bun mbuo mangc oc. Norm dorngx se naaiv. A'ciangv mbuo muoz-doic mbuo duqv mangc se dongh norm dorngx naaiv se ndau wuov, naaiv Janx-Baeqc Miuc ninh nyei wuov louh orqc, dongh norm dorngx se mbuo cui mbuo daav hlieqv nyei dorngx. Norm wuov zanc mbuo daaih baeng bieqc baeng cuotv, cux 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 deix wuov. Huaav wuov se laaih baah lorh haaix naaiv oc. Naaiv ninh mbuo zoux deix se dongh mv deix la'bieiv naaiv se wuov naaic Janx-Miuc ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo daav daaih. Maaih la'sic camv camv nyungc. Yie bieqc ndorm biauv mingh ziux daaih bun mbuo mangc oc. Yie bieqc biauv ndau wuov. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv, mbuo mangc daaih oc, mangc zeiv. Hitv zingh dorng mbuo zingh dorng mangc naaiv, wuov, Janx-Miuc, Janx-Miuc nyei biauv, ninh mbuo yietc bieqc se mangc ga'nyiec naaiv ninh mbuo gamh nzengc nyei wuov banh orqc, ninh mbuo ndongc banh nzioux banh yietc kuaaiv kuaaiv daaih ninh mbuo gamh nzengc, ninh maiv zeiz hnangv ndau wuov mbuo ndongc nqaam nor fai se ndongc hlauv gamh naaiv ninh mbuo ndongc, ninh mbuo nzioux banh daaih gamh oc. Hnangv yie dorh zengv meih mbuo bieqc ndau gu'nyuoz mingh mangc gaax se ndau gu'nyuoz se ninh maaih haaix nyungc. Ninh caux zengv wuov ga'nyiec hnangv mbuo zingh dorng mangc naaiv deix se ga'nyiec ninh mbuo mbaeqc banh orqc. Ga'nyiec naaiv ninh mbuo mbaeqc zengv banh hnangv. Đứng giữa kia kìa. Thôi, thế này được rồi, đứng đây đẹp mà. Nói vào, nói vào. Xin chào tất cả mọi người. Phần thuyết trình về nhà Hơ Mông của mình đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Phần thuyết trình của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Phần thuyết trình của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn và thầy cô đã lắng nghe. Hết. Taux norm dorngx naaiv yie bun meih mbuo aengx mangc dangh. Ndau, naaiv se maaih deix dorngx se ninh mbuo zungv daaih daav hlieqv nyei dorngx orqc. Liuz aqv, ndau wuov ndau biauv-gorqv, mbiaauc maengx bung, mbiaauc maengx bung ninh mbuo daaih nzie, ninh mbuo zoux nzie cuotv daaih an zengv morc. Naaiv se yietc norm morc, beiv duqv mbuo mienh muoz-doic maaih deix mienh muoz nziex mbuo nziex mv gaengh buatc ziex beiv fai se meih mbuo mv gaengh morc ziex, mv gaengh guinh ziex orqc. Maiv gaengh guinh nor meih mbuo mv haih, mv haih nongc. Naaiv taux ih zanc mbuo zungv maaih, hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo zungv maaih nyei. Deix banh la'sic camv, la'sic ziangh. Duqv hnangv yie dorh zengv meih mbuo bieqc ndau gu'nyuoz mingh mangc. Zinh ndaangc bieqc meih mbuo mangc dangh naaiv laaih orqc, dongh mv jaax se laaih. Naaiv a'ciangv mbuo buatc wuov ninh mbuo zoux, ninh mbuo ganh daav la'bieiv daaih wuov, daav la'bieiv yiem nor ga'nyiec wuov, ninh mbuo zorqv daaih zoux laaih, laaih daaih an zengv. Yie mangc mv jaax laaih naaiv zungv hnangv mbuo Iu-Mienh nyei, hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo zoux nyei. Nor se mbuo heuc zoux ngongh ngaeqv caux ngongh taaix zorh, ngongh paan hiong haaix ninh mbuo nongc wuov ngongh ndopv, dongh deix se ngongh ndopv oc. Hnangv naaiv yie dorh zengv meih mbuo bieqc ndau gu'nyuoz mingh mangc daaih gu'nyuoz deix. Yietc bieqc se mbuo se mangc dongh norm dorngx naaiv meih mbuo gorngv ndau mbuo dongh hnangv mbuo zungv maaih hnangv mbuo Iu-Mienh, mbuo mienh zuqc mbuo zungv maaih dongh norm dorngx naaiv mbuo dorh daaih dapc, dapc cuqv, dapc cuqv dapc wuov, naaiv wuov, Naaiv oc, mbuo mingh ndau, mbuo zorqv zaux caaiv cuotv nor dorngx se nor dorngx ninh zien faaux daaih. Zien faaux daaih se wuov mbuo dapc hnangv nor wuov mbuo nongc wuom zoux wuov norm ga'naaiv wuov. Norm dorngx naaiv se mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se norm dorngx se wuov jaa-benx miuc nor mbuo dorh daaih zoux manh dieh oc. Mbuo manh dieh se haaix zanc zungv kungx nietv zungv yietc kuaaiv zeiv maiv zeiz hnangv nor wuov mbuo zoux yietc norm, mbuo zoux benx yietc norm daaih an zengv orqc. Ninh mbuo se haaix zanc zungv manh dieh se yiem ndau mbu'ndongx kang biauv. Oc, yiem mbu'ndongx kang biauv se mbuo zorqv kuaaiv zeiv nietv zengv hnangv se bun mbuo hiuv duqv se ndau wuov dongh naaiv norm biauv se ninh se zaangc mienv, ninh se nietv zengv naaiv oc. Liuz aqv, naaiv norm dorngx se tei faaux gu'nguaaic pangh. Hnangv jaa-miuc ninh mbuo zungv zoux maeqc zoux cuqv camv se mbuo oix zuqc an guaaic pangh lorz haaix. Ndau guaaic, ndau guaaic naaiv. Liuz aqv, norm dorngx se ninh mbuo ndau wuov zoux mv deix se ndau wuov heuc zoux la'maah nor fai. Ninh mbuo dorh daaih ndapv ndie daaih bun mbuo zoux lui-houx. Mv deix se hnangv mbuo yiem wuov jiex Hoi Yangh Saengv wuov jiex nor se maaih, wuov jiex Hà Giang Saengv wuov jiex nor ninh maaih dongh mv deix maaih mienh muoz naaic jaa-benx miuc ninh mbuo zoux naaiv la'sic camv. Norm dorngx nor se dorh daaih nyiex zaangh wuov. Oc, daaih nyiex zaangh mbuo an zengv, paanx zengv nyiex zaangh wuov. Heuc daaih se ninh zungv maaih camv nyungc. Ih hnoi naaiv maaih la'sic camv mienh mv deix se ndau wuov yiem huaav deix jaa-baeqc. Yie mangc daaih se mv deix se ninh mbuo yiem huaav jaa-baeqc nyei janx oc. Bieqc mv biauv. Hnangv naaiv, bieqc mv biauv se mbuo duqv mangc norm dorngx se ndau wuov yienh zaanx oc, yienh zaanx liuz aqv, zouv hnaangx, zouv dungz siaaux nyei dorngx, dongh norm dorngx se domh nzox. Oc, norm dorngx domh nzox. Liuz aqv, ndau se gan naaiv. Mbuo dorngx naaiv se maaih mienh muoz maaih ndau wuov haih ninh bieqc bieqc cuotv cuotv nyei ninh mbuo daaih naaiv doqc sou, doqc sou ninh mbuo gorngv taux naaiv wuov zanc gong-gauv maaih 54 nyungc mienh zuqc yiem mbuo naaiv Iu-Naanh nyei dorngx. Se haaix zanc zungv maaih mienh bieqc bieqc cuotv cuotv naaiv. Maaih yaac maaih ndau wuov Janx-Baeqc, maaih Janx-Faang, maaih wuov gorngv zunh aqv, maaih la'sic camv. Hnangv nor deix hnangv. Mangc daaih se hnangv nor deix, norm dorngx se maaih laanh. Maaih laanh. Wuov hnangv mbuo hiuv duqv se jaa-miuc haaix zanc zungv ninh zungv uix maaz la'sic camv, uix ngongh uix maaz camv nyei, uix daaih nongc maaz nongc ngongh nyei kaqv tor ga'naaiv. Nor se naaiv norm dorngx se maaih zoh naaiv, maaih zoh. Caux zengv norm dorngx, dongh norm dorngx naaiv mv deix se baah, mv jaax se baah naaiv. Cuotv daaih cuotv ndau daaih, yie ziux diqv dien. Hnangv mbuo mienh muoz doic mbuo zungv duqv mangc aqv. Duqv mangc se wuov yie ziux dongh norm dorngx jaa-miuc nyei biauv naaiv. Mv baac maaih haaix norm dorngx yie gorngv daaih nor wuov ninh maiv nangc doix, ninh maiv nangc zien nor haaix. Mbuo mienh muoz doic buatc ninh maiv zeiz maiv zien nor mbuo liemh nzoih aengx caan jaa deix oc, aengx caan jaa deix. Yie mangc wuov nzaangc ninh, nor gorngv haaix nyungc ninh zoux, haaix norm dorngx ninh zoux nyungc nor yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo mangc. Liuz mbuo caux zengv hiuv duqv hnangv, hiuv duqv yie mbuo naaiv Iu-Việt Nam dorngx oc, Việt Nam guoqv naaiv ninh maaih 54 nyungc mienh zuqc se yietc nyungc mienh zuqc ninh maaih yietc nyungc nyei văn hóa nyei. Hnangv nor hnangv oc, aengx buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video. Hnangv dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv wuov caux norm buoz-ndoqv nyei biouv oc, laengz zingh.